fell-awen. Aql-aɣ nerza-d s lḥerma ar taddart i d-yeǧǧan argaz ameqqran, argaz yeɛni yeǧǧa-d isem-is deg umezruy, imi dɣa aql-aɣ ar Mulud Ferɛun, ass-agi i d-nerza. Tadwilt-nneɣ toujours, d tinna akken yettkemmilen kul lexmis ɣef 8. Yeǧǧa-d, dɣa d tadwilt umi nsemma yeǧǧa-d isem-is deg umezruy, imi dɣa aql-aɣ newweḍ-d ar taddart lḥerma, taddart i d-yeǧǧan argaz, yeɛni d amyaru, d win anwa ur yessinen ara, walit mliḥ mliḥ anwa. Mulud Ferɛun. Reportage-nneɣ yettkemmil, aql-aɣ kiki d-newweḍ à la rentrée du village. D akka hna tettwalim. Azul fell-awen, dɣa aql-aɣ nerza-d ar taddart n Lḥerma. Taddart n Lḥerma i d-yeǧǧan azamul ameqqran, dɣa d Mulud Ferɛun. Dɣa aql-aɣ di taddart i d-yeǧǧan argaz i yemlan iberdan i lɣaci, imi Allah ibarek, ur neḥwaǧ ara ad d-nini fell-as, xaṭer d netta d amezruy, d amezruy ad d-yinin fell-as, imi yeǧǧa isem-is deg umezruy. Dɣa han aql-aɣ di taddart-nnes. Ad twalim. Dagi nnan-ak d la fondation dɣa-ines. Dɣa ad nerzu akka cwiya, akka cwiya, ad nuɣal dɣa s aẓekka-ines. Ahan. Twalim. La taddart. Azul fell-awen, s leɛnaya i d-nusa, semḥet-aɣ di leɛnaya-twen. Dɣa s lferḥ d ameqqran imi d-nerza ar taddart i d-yeǧǧan argaz, Allah ibarek. Yerbeḥ, da yerbeḥ. Yebleɣ, yebleɣ. Dɣa s lḥerma, dɣa d tejmaɛt-agi, imi dɣa nefreḥ, lferḥ d ameqqran, imi newweḍ-d ar taddart i d-yeǧǧan argaz, yeǧǧa isem-is deg umezruy, d lferḥ d ameqqran. Dɣa, a Mass, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif, kečči d taddart. Ulac uɣilif. Tessneḍ ahat akkaki, Mulud Ferɛun? Akin ssneɣ-t, ur skiddibeɣ ara. Ana. Ur tecfam ara. Amɣar-agi, ay amɣar n leɛnaya, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Nekkni aql-aɣ nxeddem reportage ɣef urgaz, yeɛni lḥerma i d-teǧǧa taddart-agi, Mulud Ferɛun. Ma yella kra n lehdur akka d tamemt ad ɣ-t-id-tiniḍ, imi keččini aql-ak d amdan meqqren yessnen, ma yella tecfiḍ akka ciṭuḥ fell-as, imi dɣa netta i yemlan iberdan i lɣaci, imi d amyaru, d win i d-yeǧǧan later-is deg umezruy. Ma yella kan akka lehdur d tamemt ad t-id-tiniḍ ɣef urgaz-agi. Ssneɣ nekk di, ssneɣ-t deg yiwen uzniq. Aha. I nezdeɣ, mais Yesɛa arraw-is, yeǧǧa-d arraw-is? Yella, ih. Yeǧǧa-d arraw-is? Llan di Lezzayer. Di Lezzayer. Tazeqqa-ines toujours mazal-itt? Mazal-itt. Mazal-itt. Ah oui. Ama mačči d netta i izedɣen, mačči d arraw-is. Maɛlic, ad tt-id-iwali. D aberrani i izedɣen dinna. Dɣa bɣiɣ ad k-seqsiɣ, akka tessneḍ akka kečč akka twalaḍ? Ssneɣ-t bien. Acu ara tiniḍ deg urgaz am winna, Allah ibarek? Xaṭer nekkni aql-aɣ ad nettnadi ɣef laṣel, ad nettnadi ɣef jaddit. Alors, aql-ak d lqedd n jeddi, ilaq ad k-seqsiɣ bac kan amezruy ad d-yeǧǧ i wayeḍ. Dda Muḥ, yekker d afellaḥ, yuɣal d instituteur, yuɣal yeffeɣ si, yuɣal yesɣer di Arbaɛa Yiraten, yesɣer di Lewlid Musa Waɛmer, yesɣer acu amkan yeǧǧa Mulud Ferɛun. Salombier, anda? Ah, Lezzayer. Anda rni, dinna dɣa i t-nɣan. Dinna i t-nɣan. Nɣan-t? Ah, wini akka. A wen-ibarek. Organisation spéciale. Ay t-nɣan, en 62. Axaṭer yejjini. Mačči ḥaca netta, llan deg aṭas. Yerna waḥeqq Rebbi ar ferḥeɣ, d lferḥ d ameqqran, dɣa ɣliɣ-d akked lɛibad ssneɣ. Allah ibarek, Allah ibarek. Nerza-d ass-agi s lḥerma, s leqder, ad teẓreḍ belli nekkni nettqadar, nekcem-d mačči ad newwet kan. Lḥemdullah, yeɛni d argaz. D taddart-agi i t-id-yeǧǧan, Ihi amezruy ad ikemmel. Ncallah. Xas akka ttwajnin kra, nekni ccɣel-nneɣ ad t-nexdem. Xdem, xdem akka n Rebbi, ama d-tewwiḍ iha. Yerbeḥ, yebla. Alu Remḍan. Yerbeḥ. Baba-s n Saɛid. Saɛid, baba-s d ɛemmi. D ɛemmi? D ɛemmi, Saɛidani. Allah ibarek. Saɛidani. Allah ibarek, tessneḍ. Winna Bussaɛd, hani iban di la marine, c'est un général. D mmi-s ɛemmi. Buxalfa. Buxalfa. Tinna tameṭṭut-is Cabḥa, fell-as yeɛfu Rebbi. Daɣen tinna d yelli-s n, d yelli-s n ɛemti. Syagi, d ɛemti n dagi. Yemma-s n Cabḥa. Cabḥa n Ḥmidu. Cabḥa n Ḥmidu, Deḥmani Cabḥa. Yelli-s n ɛemti. La famille, Allah ibarek. Atan ad teẓreḍ belli, Allah ibarek, lɣaci mcaraken irkelli. Dɣa s lferḥ d ameqqran. Tella mama-nneɣ, la famille Lunisi, Nna Yamina, fell-as yeɛfu Rebbi. Yamina. La Yaguni, Sɛdiya Gesmay, mazal-itt attan tella. Swaswa. Ar dagi lejwaǧ. Swaswa. Arraw-is ɛna dagi, yiwen mmi-s, arraw n mmi-s n Ɛli, arraw n Ɛli. Akka. Atnan dagi di Yarba, xedmen vulcanisateur. Swaswa. D la famille. D famille, ya, ya. A wen-ibarek Rebbi. Dɣa, nekkin, ana. Axxam n Lalla Keltum. Swaswa. Mazal-iten. Yelli-s n Lalla Keltum i la tesseɣray dagi, tura han tuɣal s ad tefreḥ, tewwi mmi-s xalti. Swaswa. I tt-yuɣen. Le monde est petit. Mazal ad d-rnu ad tefreḥ. Allah ibarek, Allah ibarek. Aywa. Allah ibarek. Mmi Crak aṭas akk. Allah ibarek. Atan ad teẓreḍ. Yemma-s n Crif, tasaɛmert. N dagi. Allah ibarek. Crif. Ih. Taxiyeur. Taxiyeur. Aywa. Atan ça fait pas longtemps, i qrib d-rnu maṭa. Ma isefra, txeddem isefra. Yusa-d ar dagi, iḥḍer i lǧanaza n mmi-s xali-s. Crif. Crif. Crif n Blac, i s-qqaren. Aywa. Allahu akbar, Allahu akbar. Alors, judoka. Swaswa, Allah ibarek. Alors, mreḥba yes-k, tusiḍ-d ar ɣur-k. S axxam-ik i d-tusiḍ, mačči n Ad ken-iɛezz Rebbi, aha leqder d ameqqran, terram-aɣ leqder, a wen-yerr Rebbi leqder. Ihi, neǧǧa-yawen lehna, ad nuɣal di lxir, ncallah, ar tzeqqa. Tura netta anda yemḍel, yerbeḥ. Sur la droite neɣ sur la gauche? Sur la gauche. Sur la gauche. A wen-ibarek Rebbi. Wallah, a ken-iqader Rebbi. Qadrukum ɛali, a wen-ibarek Rebbi. Anɛam, Ṭaher Ḥwali. Ini-as ass-agi, ẓriɣ-d ixewniyen-nni, ur kent-id-kkreɣ. Yerbeḥ, bien sûr, yebleɣ, yebleɣ, yebleɣ. Aywa. A wen-ibarek Rebbi. Ya Samani. Tura ad k-nxelleṣ i lqahwa. A wen-ibarek Rebbi. Ma yaqas. A wen-ibarek Rebbi. A wen-ibarek Rebbi. Ad nuɣal di lxir, ncallah. Ncallah. Ihi, neǧǧa-yawen lehna. A tajmaɛt lḥerma. A wen-ibarek Rebbi. Mreḥba yes-k à tout moment. Azul fell-awen, dɣa aql-aɣ nerza-d ar s aẓekka n urgaz i d-teǧǧa Tizi Hibel, hana tettwalim anwa, hata. Mulud Firaɛun. Hata tettwalim. Ahan Mulud Firaɛun. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Hata tettwalim. Ahan daki. Mulud Firaɛun. Atan s lḥerma d leqder i d-nusa, i d-nerza ar ɣur-s, imi dɣa kul lexmis ɣef 8, ad wen-nefk ttiɛad, d tadwilt umi nsemma yeǧǧa-d amezruy, yeǧǧa-d isem-is deg umezruy. Ahan ad twalim Mulud Firaɛun. Alors, ayen la date, han ketben-t s tmaṣriwt. Alors, ad ten-yehdu Rebbi, ukad i la fondation, ma ulac uɣilif, ad ketben s tlatinit neɣ s lḥaǧa, xaṭer wallah ma fehmeɣ waki normalement, 1913. Ur cfiɣ ara, ur fhimeɣ ara. Waki s tmaṣriwt i ketben, yani, ma ulac uɣilif, aṭas ad d-irezzun ar s aẓekka-yagi n leɛnaya, ad ig Rebbi, ncallah, ad d-nagem tamusni, imi d amusnaw, dɣa ɛeddaɣ-d ar tejmaɛt lḥerma, dɣa seqsaɣ-ten akk fell-as, mazal ad d-nuɣal, ncallah, u ad nkemmel reportage-nneɣ. Ad ig Rebbi ad d-nuɣal, ad d-naf aẓekka-ines akteṛ akka. Pourquoi pas une stèle? Ha-t-an tettwalim, ma ulac uɣilif, dɣa ukan tehna temsalt, han s tmaṣriwt, waḥeq Rebbi ma ata, ad d-iruḥ walbaɛḍ ur yessin ara deg warrac imecṭaḥ di lǧil-agi. 28 sna ur d-ruḥeɣ ara, ma ulac uɣilif, ata. Wah, ata. Wallah, ma ẓriɣ même pas acu-tt la date-agi. Ma ulac uɣilif xerṣum, akken ad fehmen lɣaci. Wa ad fell-as yeɛfu Rebbi, wa ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Ad ig Rebbi xsan-is di ṛṛeḥma. Imi aṭas i yemla iberdan i lɣaci. Dɣa s leɛza d leḥram i d-nerza ar ɣur-s. U la reportage yettkemmil. U tanemmirt-nwen.